Ok, ntawm no na kuv coj nej mus saib Suav khawb kub na. Ntawm no yog txoj kev uas lawv khawb uas yuav mus puag tau lub qhov lawv khawb na. Twb yog tias kuv xuav tes tuav xwb thiaj me ntsis cov tsawv na thov txim thiab. Ntawm no na kuj tuaj txog ntua kiag qhov lawv khawb lawm na. Coj nej mus saib seb zoo li cas na. Ua raws li nej pom ntawm no yog ces lawv kuj siv lub laub no laug av na. Vim tias lawv khawb mus rau puag pem ces thaum laib av ces lawv muab lub laub no laug av yom. Lub qhov ntawm no ces yog ib lub qhov lawv nyuam qhuav phij khawb xwb na. Khawb laib paj mas li ib ob xuab moos no xwb yog. Ib lub qhov lawv khawb no mas yeej muaj ob leeg neeg Suav khawb na. Cov khawb qhov no ces neeg Suav xwb. Xws li nej pom ntawm no yog lawv yuav khawb ib lub qhov rau puag pem, siab paj mas li 2 mev ntawd, dav paj mas li 1 mev ntawd. Cov khoom uas lawv siv khawb av no ces lawv siv kheeb cav ntawd yom, thiab lawv siv kheeb cav uas phaj li cua oxy na, lawv xuas cua ntawd ntsawj xwb na, thiaj muaj peev xwm uas khawb tau ceev thiab rawv siab npaum li no. Xws li nej twb pom txoj hlua ntawm tus Suav no ib sab yom, lawv xuas cov hlua no muaj cua hauv no ces lawv ntsawj puag pem xwb. Ok, lub qhov ntawm no tsis yog lawv pib khawb lub ib ntawd xwb yom, thiab hnub ib ntawd xwb. Txuas ntxiv tom ntej no kuv coj nej mus saib lawv khawb lub ob thiab ntu ob na, seb ho yuav zoo li cas yom, thaum lawv twb khawb mus tob tob zoo cas na. Xws nej pom lub ntawm no, cov lawv twb khawb yuav tiav ces zoo no na. Lawv khawb yuav tiav ces mus deb heev na, lub qhov zoo li no uas puag pem yom, muaj kwv yees li 80 rau 100 mev ntawd. Txog rau puag pem nruab nrab tej ntawd ces lawv kuj khawb ib co ncaus mus rau puag tom ob sab thiab. Lub ob ntawm no ces lawv yuav siv sij hawm khawb paj mas li 10 tawm hnub ntawd lawm na. Xws nej pom tej xyoob tej ntoo ntawm no lawv yeej muab luaj thiab muab txiav qhuav tag li no yom. Thaum lawv txiav laib lawm ces lawv yuav muab ua ib pob ib pob muab sau ua ib pawg no na, ces npaj siab uas yuav los ntsa lub qhov ntawm no ua rau puag pem yom. Xws nej twb pom ci ci rau puag pem, puag pem tseem muaj ib co neeg nyob na, ib co neeg tseem khawb qhov rau puag pem. Ho cov kaus mom ntawm no, thaum uas lawv mus khawb hauv lawv yuav ntoo cov kaus mom no na. Thiab nej twb pom cov pleb no lawv kuj khawb tau mus tob kawg nkaus, pleb mas ntws lug rau puag nram ub xwb. Ho cov ntoo ntawm no lawv kuj txiav los ua ib kheev ib kheev uas npaj yuav los ntsa cov qhov ntawd thiab. Txawm rau qhov thaum uas lawv khawb tag ntawd ces lawv yuav muab ntsa rau puag tod. Ok, txuas ntxiv tom ntej no mus saib lub qhov thib peb uas lawv khawb yuav tiav thiab zoo cas. Xws li lub thib peb uas lawv khawb yuav tiav yom, ces nej yeej pom zoo li no. Thaum lawv khawb tiav li lub ob ntawd yom, ces lawv yuav khawb, lawv yuav muab tej khaub tej nroj tsuag ntawd los ntsaws kom puv nkaus lub qhov ntawd rau puag pem yom. Xws li nej yuav pom yom hais tias tej nroj tsuag tam no ces yuav du lug xwb na, vim hais tias lawv muab sau los ntsaws lub qhov no tag yom. Thiab lawv kuj yuav kho kob rau puag nram no, ces lawv kuj khawb lub qhov li no yom. Ces lawv kob xi mas ntawd thiab lawv yuav tua ib tug ciav, lawv yuav rau ib yam thob yom los tshwm rau puag nrad ne. Xws nej pom ntawm no yom, lawv yuav txhawv tau zoo kawg nkaus thiab kom puv nkaus lub qhov no xwb na. Kuj tsis paub tias yog vim dab tsi twb khawb tag, lawv muab tej nroj tsuag no rov qab mus ntsaws yom. Ok, zoo li ntawm no yog nej pom yom, ces nws kuj yog ib qho uas Suav khawb kub yom, uas twb khawb lub ntawd na ces twb khawb laib li ib lub hlis no na, los xyov ib lub hlis ntau no ces thiaj muaj peev xwm tiav li no. Ok, ces zoo siab uas tau ntsib nej hauv YouTube no cov me phooj ywg, ces hnub no ces kuj xaus li no xwb. Ua tsaug ntau rau koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis koj tseem pab saib kuv zaj video ntawm no thiab yom. Ces peb mam li sib ntsib dua nawb. rau lwm zaj lwm daim tom ntej no. Ua tsaug ntau ntau nawb.